¿Cómo nosotros podemos estar generando efectos de sonido con FreePic? Pues para ello nos iremos al apartado de AI Suite, nos iremos a Create y al apartado de AI Voice Generator, pues lo abriremos. Dentro de este apartado nos iremos al apartado de Sound Effect. Y aquí, como veis, podemos utilizar el MM Audio, que es una herramienta que ya enseñé, que básicamente te permite publicar un vídeo y que este vídeo te lo pase a sonido, ¿vale? Te ponga los sonidos del vídeo a raíz de también de una descripción del vídeo y tal. Te dan unos pre-made sound effects, ¿vale? Efectos de sonido que ya son existentes, que no son para nada malos, ¿vale? Tienen una calidad bastante buena. Por no decir que casi de cine y te los dan así tal cual, ¿vale? Y además te dan la opción de generar efectos de sonido similares y encima los tienes ordenados, ¿eh? O sea, por Foley, género, o sea, ¿vale? Y luego tenemos la opción de generar efectos de sonido con su herramienta, ¿vale? Te dejan utilizar 3 efectos de sonido al día y básicamente aquí, por ejemplo, le dije una persona que acaba de caer encima del agua, lo que hace es crear un splash, ¿vale? Y el impacto que genera el splash en el agua hace que miles de gotas, ¿vale? Se vuelen en todas las direcciones, haciendo que así cuando el usuario haya caído o la persona haya caído en el agua se generen unas ondas y demás. Y básicamente mirad cómo me hacía los sonidos. Es que es brutal. Es cierto que hay algunos que los hacen mejor que otros, algunos más explosivos, demasiado incluso podría llegar a decir, pero es que lo hace demasiado bien, ¿vale? Así que así es como podéis generar sonidos con FreePic.